Mi nombre es Ricardo Negrete y este es mi trabajo de carreta de recetas. Y bueno, los ingredientes que elegí fueron el aceite de oliva, el jitomate y el maní. Y bueno, voy a empezar hablando sobre el jitomate. Bueno, el jitomate es originario de los Bajos Andes y fue cultivado por los aztecas en México. Los mexicas y los mismos aztecas lo llamaban jitomatl, que también le llamaban fruto con ombligo, ¿no? Debido a esta palabra azteca, los españoles que llegaron no podían, o no, por la variedad que tenían de diversos tomates y la pronunciación que tenía, prefirieron llamarle a sí mismo tomate. Bueno, y este platillo, su principal característica o uso, aparte de su sabor, era darle mucho color a los platillos. Bueno, ahora les voy a hablar sobre el cacahuate, que se le conoce también como maní o cacahuete. Este ingrediente era muy rechazado por la, este, por la sociedad en ese entonces por ser muy barato, ¿no? Entonces, bueno, en esa región había mucha discriminación social, ¿no? Tanto que en el podcast nos cuenta la historia, un relato me parece que era alguien chileno, entonces nos cuenta que tuvo una reunión y en esa reunión, para agradecerle a la gente con la que estuvo, pues hizo algo sobre sus raíces y demás que a la gente no le pareció lo más correcto. Entonces la sala se quedó en un silencio hasta que una persona se le acercó y dijo que no volviera, ahora sí que, a decir lo que dijo en ese entonces, ¿no? Entonces, sí nos demuestra la discriminación que había en ese entonces y sobre las clases sociales. Y bueno, acá estos son ejemplos de dos ingredientes que al menos en este lugar les dicen de una forma, pero en otros lugares los nombran de otras formas, como el plátano o los frijoles, ¿no? Que tienen distintas formas de decirlos en la región que se encuentre. Y nos habla mucho el podcast sobre el respeto que debemos de darles a cada una de las formas en las que los llamen. Bien, ahora les voy a hablar sobre el aceite de oliva. El olivo llegó a España con los fenicios hacia el año 1050 a.C., pero fueron los romanos los que llenaron la península ibérica de olivos. El podcast nos dice que para cuando Colón llegó acá a México, los españoles tenían más de 3000 años produciendo, cosechando el olivo. Este, también el podcast nos dice una leyenda sobre el aceite de oliva, ¿no? En la antigua Grecia, si mal no recuerdo, dos dioses se peleaban por una ciudad, la cual estaba en sequía. Entonces, los dioses que se peleaban me parece que eran Poseidón y Atenea. Entonces, Zeus, que era, pues ahora sí, el dios mayor, dice que para que les dieran una ofrenda a Zeus para ver quién se iba a quedar con la ciudad. Entonces Poseidón les regaló un lago, me parece, pero las personas al poco tiempo se dieron cuenta que bueno, que el agua que contenía era misma agua salada del mar y que pues no servía para ahora sí, para nada, ¿no? Y Atenea, por su parte, les dio una semilla de olivo, ¿no? Y pues creció y fue que ahora sí Atenea ganó lo que Zeus había dicho y les dio a los griegos un, este, un ingrediente bastante, bastante importante. Perdón, se puso pausa sin querer. Bueno, y el aceite de oliva es el único, así que aceite que se puede conseguir de una manera natural, sin ningún proceso ni nada. Así tal cual viene del olivo se puede sustraer. Bueno, y elegí estos ingredientes porque la receta que voy a hacer es bacalao navideño. El bacalao navideño, en mi familia es muy importante y pues, nos gusta demasiado, ¿no? Pero lamentablemente no se podía producir o no se podía hacer todo el año porque pues sale bastante caro el bacalao, ¿no? Entonces esta receta se adaptó a lo que viene siendo con atún, pero pues es una receta que es importante para nosotros porque nos une como familia.
en tal fecha, ¿no? Entonces pues la voy a hacer conmemorando esos momentos. Bueno, lo primero que voy a hacer es proceder a dorar el cacahuate, el maní, porque pues lo compré sin dorar, ¿no? Entonces pues lo primero que voy a hacer va a ser tostarlo para después picarlo finamente y añadirlo a mi platillo. Después de poner a dorar el cacahuate, voy a proceder a picar finamente la cebolla y el ajo para después freírla con el aceite de oliva. Y voy a poner a moler los jitomates para ya cuando esté lista la cebolla y el ajo incorporar el jitomate a, a la olla, ¿no? Ya después voy a agregar lo que viene siendo el atún y hasta el final las aceitunas. Este es el resultado final con los ingredientes que escogí.